Untuk kualitas suara itu tidak melulu hasilnya itu murni dari box ya guys. Jadi speaker yang digunakan dan power yang digunakan juga itu berpengaruh pada karakter suara suatu box ya guys. Jadi kalian tidak bisa memukul rata antara box A suaranya seperti ini, box B suaranya seperti ini. Itu tidak bisa ya guys, sebelum kalian melakukan berbagai tuningan antara box dan speaker dan power juga ya guys. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Potledes Project. Melanjutkan video kemarin, pembuatan box mini scope yang telah kita buat kemarin. Untuk kali ini saya akan melakukan cek sound untuk box yang telah kita buat kemarin. Di sini saya menggunakan speaker Audax ProTech ya, ProTech 10 in 150 watt maksimal 75 watt RMS kali 2. Dan untuk powernya saya menggunakan power mini ini ya, TDA 7498E flat tanpa aksesoris apapun, hanya masuk ke mixer. Dan mixernya yang saya pakai adalah channel ini, channel 56, dengan pengaturan seperti ini ya, flat. Cuma ini saya tambahkan high-nya sedikit, karena kalau dibuat flat semua suara jadi mendem ya. Efek dari suara suara dari basic dari powernya sendiri. Untuk cek sound kali ini saya akan buat dua musik. Yang pertama untuk instrumen dangdut, dan kedua itu DJ ya, yang sekarang digemari kan DJ dan dangdut. Nanti saya cekkan untuk suaranya bagaimana. Oke, nggak usah lama-lama lagi, langsung saja ke video cek soundnya. Jangan lupa untuk menggunakan headset untuk mendapatkan kualitas suara yang lebih baik daripada tanpa headset. Oke.
Oke, jadi seperti itu ya guys, suara yang dihasilkan dari box yang telah kita buat kemarin. Untuk untuk kualitas suara itu tidak melulu hasilnya itu murni dari box ya guys. Jadi speaker yang digunakan dan power yang digunakan juga itu berpengaruh pada karakter suara suatu box ya guys. Jadi kalian tidak bisa memukul rata antara box A suaranya seperti ini, box B suaranya seperti ini. Itu tidak bisa ya guys, sebelum kalian melakukan berbagai tuningan antara box dan speaker dan power juga ya guys. Tapi ya dengan power yang saya lihatkan ke kalian dan box dan speaker yang saya gunakan untuk cek sound kali ini ya seperti itu suaranya. Untuk kalian termasuk bagus ataupun tidak itu sesuai selera ya guys. Tapi kalau menurut saya untuk kelas rumahan ataupun teras ini sudah termasuk cukup ya guys, termasuk cukup bagi saya, tidak tahu untuk kalian. Oke, cukup segini dulu video kali ini. Jika ada salah kata ataupun tutur kata yang saya katakan itu salah, saya mohon maaf. Ini sudah panas sekali dan nanti sore ada gandangan, takut mengganggu. Jadi saya akhiri video kali ini. Terima kasih setelah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.